Chris Carty stöðskoti, góð skotmaður og síðasta með 30 stiga körfu Chris Carty, Tristin Hafe niður Man, Chris Carty sækir á Jóhann Átna og góð sending á Chris Carty og það fína leik í síðasta leik og Chris að sækja hérna vel og það eru stólandi komnir í enni traðablöfið þannig að maður vilja sjá Pétur og Chris í opin þrist þetta allt og Pétur með langa sendingu fram og frábær sendingu Anthony Hester Kristoffer, já hann á að fá boltan og hann fær í erfið skot en það fer niður í síðaráleik, aðeins fjögur stig í öllum fyriráleik og Chris Carty Chris að fá hann hérna móti snjólfa endalíni fljótur að gabba hann upp og Pétur 23 stig 24 stig Jarvíkandir heldur betur hérna á eldi og við þegar snjólfur spilar þessar það bara 15 mínútur Chris með fyrra vítin 26 stig Pálma Pálmi það verður ekki ennþá náða að skora henni í setnuleik En stólan tján stiga mun sem þeir eru búin að ná að vinna hennu. Njárvíkingarnir. Ytir öxlina og þetta bara Ólu Vann. Og það styr. Og Chris Keirt með þriggja stiga að niður. Konur hraðarblöð Björgvi með sendingu og Chris Keirt. Og Chris Keirt treður Ólafsson. Komið 13 stig henni í setnuleik. Og Chris Keirt í þristin situr.